Иаарласны Москваҟа амҩа иқәло аӡәыр шәыҟазар, шәара шәзы иҟоуп аинформациа. Бжаԥымза анҵәамҭанӡа адәыӷба Москва Аҟәа шьыбжьон асааҭ 3 рзы Аҟәатәи аихамҩа-станциа иааҭгылалоит. Аҟәатә Москваҟа идәықәлалоит ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы 17 минуҭ шагу. Адәыӷба аихшанҵа аҽаԥсахит Тҟәаԥса араион аҿы атоннель аиҭашьақәыргылара ахьаҭаххаз азы. Ԥаса адәыӷба Краснодарала ицозҭгьы шьҭарнахыс Белореченск иалсны ицалоит. Уи зыхҟьо еихамҩак зҵазкуа 3 километрак иҟоу Лысогортәи атоннель аамҭала иахьадыркыз ауп. Уаҟа имҩаԥыргоит аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа. С закрытием туннеля поезда дальнего следования сегодня едут в обход. В обход едут Краснодар, Горячий Ключ и этот, Туапсе. Они, поезда дальнего следования, едут в обход через Белореченск. Лысогорский туннель, он находится как раз на участке Горячий Ключ и Туапсе. И поэтому все поезда, не только пассажирские, грузовые поезда, которые на Адлер и в том числе Республику Абхазию, сегодня все поезда, грузовые и пассажирские, идут через Белореченск. Уаанӡатәи аихшанҵала Москвантәи адәыӷба Аҟәа иаалон ашьыжь асааҭ 11 ҟалаанӡа 19 минуҭ шагыз. Аҟәантәи идәықәлон 17 сааҭи 26 минуҭи рзы. Иҟалап шьоук рзы уи маншәаламзар, мамзаргьы иаҳагьы изеиӷьу ыҟазар. Очень даже удобно, нормально. Расписание то, что изменилось, как раз устраивает очень. Ездию часто. Очень неудобно, потому что в 3 часа прибывает, там ты садишься вечером, целый день ты едешь, только в 3 ты здесь. Конечно, неудобно. Аӡынра аамҭазы аус зуа дәыӷбак Москва Аҟәа ныҟәалоит еиҩшу арыцхәқәа рыла мшаԥымза анҵәамҭанӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.